Para déwata. Minggir! Wateking para déwata prasad. Enak! Tut lampah Hyang Brahma matemah kanang tok. Oh, déwata paling kuasa. Ngejani tut lampah guru. Prabawan Dewata Dewata. Oh, ini titiang Ratu. Serahkan kumak perwopo. Ya. Loh, anak. Tut lampah siriang Brahma matemani kanang topeng, Pak. Arep tangkil lawan siriang Betara Siwa. Oh, inggih, inggih, Ratu, Ratu Hyang Betara. Sugra titiang ujah mukati. Bel pawacanan Palungguh Ratu. Nah, parekan aji maka dadua. Nah, jani jalan ring anak buku aji bakal nangkil ring ini itu, Kang Hyang. Itu koné dah. Iya. Iya, dina sasapunika banggang titiang Ratu ngiring, minab aji makan sini Ratu kapan titiang tepat wantah mati. Oh, iya, ning tunaning pariat. Tut lampah sira Tuhan. Oh, iya. Ya, jalan, jalan, jalan ini. Mau kasih pemadam ini lah. Wah, ulun Hyang Betara. Sira Hyang Brahma matemani kanang topeng bang. Parek tangkil kelawan tengingane. Oh, inggih, dumaris medal, dumaris medal. Masa déwék wakinana.